Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul uqdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi teqabbel tevbeti ve ecib da'veti ve sebbit hücceti ve seddid lisani vehdi kalbi vehlul sahimete sadri. Amma ba'd. Sayğılı ve ürmetli dindaşlarım, Cumamız hepimizge hayırlı, mübarek olsun. Allahu Teala bir aftada, bir afta devamında etken günahlarımızğa kefaret eylesin inşallah. Günahlarımıznı afu ve mağfiret etsin ve bütün dünyadaki musulmanlarğa sıqıntılarından qurtulmasına sebepçi eylesin inşallah bu mübarek künlerni. Bugün elbette ki devamlı hatırlatqanımız bir husus, aslında er vaazlarımızda, her nasiatlarımızda biz tiydirip alamız, amma bugün mahsus şu Ümmetniñ, ümmetimizniñ ayırılmaz bir kerçegi, parçası olğan bir qıymet aqqında söz yürsetecekmiz, o da, musulmanlarnıñ tek bir vucut olmasıdır. Musulman ümmetiniñ tek bir vucut olmasıdır. Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ayta, Musulmanlar tek bir vucut kibiktir. Eger bir yeri ağırsa, bütün teni, bütün vucudı o ağrını seze. Elbette ki, insanlıq öyle bir alğa, öyle bir vaziyetke keldi ki, Vücutnıñ hiç bir şeyni issetmegenini bizler köremiz. Yani, vücutnıñ bir parçası, bir organı ağıra, vücutnıñ başqa bir köşesi onı sezmey. Musulmanlar bir-birine uzaqlaştılar. Musulmanlar bir-birini böyle ezdiler ve ezeler. Yani o duyğular, o isler ğayıp oldı. Musulman ümmetiniñ, yani bir vucut olğanını dep aytamız, o vucutta o isler ğayıp oldı. Bir qol ağırsa, o bir qol ve bütün vucut onı sezmey. Musulmanlarıñ üstünde neler-neler yapıla dünyada, amma başqa musulmanlar bunı issetmeyler. Çeşitli sebeplerden. Elbette, bu ümmetniñ ayırılığını kösterir. Bu qalplerniñ, yüreklerniñ ayırılğanını kösterir. Musulmanlarnıñ bir vucut olmağanını kösterir. Bu acınıqlı bir vaziyettir ve bu musulman ümmetini yahşı yerge ketirmez. Şu kerçekni bizler köz ögüne alır ekenmiz, şunı deymiz, kerçek manada o Peyğamber Efendimizniñ aytqan o hadis-i şerifte musulmanlar tek vucuttır, bir köşesi, bir yeri ağırsa, bütün vucut onı sezer hadisini köz ögünde bulundırğanımız vaqıt, Oña alıp barğan yollarnı qıdırmaq kerekmiz. O yollarnı qıdırış, yani içerisine kirmek kerekmiz. Neler yapa bilirmiz bu vaziyetni deñiştirmek içün? Er kes o sualni öz-özüne soramaq kerek. Yani Allahu Teala bizge nice ibadetler emretti. İbadetler, bizim yapmamız kerek olğan ibadetlerni emir etti, emir. Yani yapsañız yahşı olur, yapmasañız bir şey olmaz degil. Bunı yapacaqsıñız degen şeyler emirdir. Meselâ, namaz qılmaq. Namaz qılmaq musulmanlarnı bir araya toplar. Peyğamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, Mekkeden Medinege köçkenden. Aman ne yaptı? Cami qurdı. Mescid-i Nebevi dep aytqanımız Peyğamber camisi. Birinci ne yapıldı? Birinci cami yapıldı. Çünki cami, daha evelki vaazlarımızda onıñ sözlük manasını paylaşqan edik, cami bir yerge toplanmaq demektir. İnsanlarnı bir arağa toplağan bir mekândır. İşte, biz Peyğamberimizniñ sünnetinden bunı köremiz. Yani musulmanlar bir araya toplanacaqlar. Evelki camiler, elbette ki, farqlı funktsiyalar taşıy edi. Er türlü konferentsiyamı olacaq, dersmi yapılacaq, namaz içünmi toplanılacaq, farqlı-farqlı maqsatlı bir mekân edi. Elbette, bu zamanımızda, işte, bizim zemaneviy vaqıtta bu yerler ayırıldı. Konferentsiya içün başqa bir yer oldı, cami, namaz qılmaq içün cami oldı, başqa tedbirler içün başqa mekânlar ayırıldı. Amma evelden cami bütün bu tedbirlerni keçirmek içün bir mekân edi. Yani insanlar toplana ediler. Bu cami etrafında toplana ediler ve bir bereket teşkil ete edi bu aslında. Bizler musulmanlar olaraq şu qıdırmağa yol almaq kerekmiz dedik ya, bir qıdırış, bir arayış içerisine kirmek kerekmiz dedik ya, musulmanlar bir olması içün. Demek ki, camilerniñ etrafında bizler toplanır isek, o zaman bir hayırğa, bir bereketke bizler qavuşurmız, nail olurmız. Namaz yalnız olıp qılmaq bir sevap ise, meselâ, Peyğamberimizniñ aytqan sözüne köre, cemaatnen qılınğan namazlarnıñ sevabı 27 derece çoqtur. Ya bir kümüş qazanmaq bar, 27 kümüş qazanmaq bar. E, bir adam, elbette, aqıllı bir adam 27 kümüş almaq ister. O çünki daha güzeldir, daha faydalıdır onıñ içün. Yani, e, şimdi bizler er ne qadar, er ne qadar cemaatnı ihmal ete isek, er ne qadar cemaatqa pek böyle cuma namazları tışında pek qoşulmay isek de, bu bir kerçektir, bizler tek cuma namazlarında degil, tek bayram namazlarında degil, Vaqıt namazlarında da, qısmet olsa, böyle qalabalıq cemaatnen iştirak etişimiz kerektir. Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde ayta, Eger bir insan, eger bir insan abdest alıp, temizlenip, tek namaz qılmaq içün camige ketse, onıñ atqan bir adımı oña sevap yazılır, ekinci adımı günahları bağışlanır. Ve her atqan adımında da öyle olacaq. Evden temizlenip, tek namaz qılmaq içün, ibadet etmek içün, yani cemaatqa barıp qoşulmaq içün, şu manada, yani cemaatnen beraber olıp, yani dinimizniñ bizge emir etken o birlik-beraberlikke isse qoşmaq içün insan evden çıqa ise, Onıñ atqan er adımında bir sevap bar, öbür adımında da günahlarınıñ afu etilmesi bardır. İnsan camige kirgeniñnen, dey Peyğamberimiz, namazı qılmaq içün bekley olsa, namaz qılğan kibik savap alır. Namaznı qılmaq içün, meselâ, cemaatnen namaz qılmaq içün bekley olsa, namaz qılğan kibik sevap alır, dey Peyğamberimiz. Ve melekler o insanğa dua eterler. Ey, Allahım, bu qulnı bağışla, oña merhamet et, Öz lutfunı oña ber, köster, ve o qulnıñ tevbesini qabul et, dep, melekler o insanlarğa dua eterler. Yani cemaatqa qoşulmaq veya işte cemiyetniñ bir azası olmaq. Birlik-beraberlikke isse qoşmaq ne demek? Allah'ın rahmetini qazanmaq demektir. Allah'ın lutfunı qazanmaq demektir. Allahu Teala'nıñ bizim günahlarımıznıñ bağışlanmasını yani körmek demektir. Yani bizler e, cuma sözüni daha evelki e, vaazlarımızda aytqan edik. Cuma cemaattan kele. Cemaat bir, birleşmek. Biz ne yapamız? Birleşemiz. Bir araya kelip, bir sırada turıp, maqam, mevqi, zengin, fuqare, er türlü, er saadan, er çeşit insan bar aramızda. Farq etmey. Bizler bir araya kelemiz, bir sırada, bir safta, bir imamın artında Allahqa ibadet etemiz. Yani bizler bir-birimiznen körüşemiz, bir şeyler soraymız, bir dertimiznen paylaşamız, bir, bir yañı bilgiler alamız, bir şeyler, böyle bir qaynaşma bar. Böyle bir qaynaşma bar, bir-birimiznen böyle güzel bir vaqıt keçiremiz şu saatlerde, mübarek saatlerde. Bir alış-veriş yapamız, birisine selâm verip, birisiniñ selâmını alamız. Yani güzel bir müitte bulunamız. Bu bizim birlik-beraberligimizdir. Bir-birimizni tanıymız, tanımağanlar bir-birini tanıy. Bunda bir bereket bar. Amma insanlar böyle bir yerge kelmeseydiler, er kes öz alında olsa edi, er kes öz işini yapsa edi ve böyle sebeplerden toplanmasa edi, Er kes öz yolunda, kimse kimseni tanımay, kimse kimsenen alıp berecegi yoq. İşte Allahu Taalânıñ bu emirde qoyğan, emirine qoyğan ve yüklegen bir mana bar, birleşmek, birleşmek. Onıñ içün cemaatnen qılınğan namaz da Peyğamberimiz onı Sahabilerine ve cemaatına tavsiye ete edi. 27 derece, bazı hadislerde 25 derece dep keçe, yani 25 qat daha çoqtır sevabı. Bu emmiyetli, bu müimdir çünki. Elbette, Evelâ beş vaqıt namazlarımıznı bizler eda etişimiz kerektir. Bu, Allahu Taalânıñ bizge emretken bir farziyetidir, farzıdır. Biz bunı taşlamağa aqqımız yoqtır. Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyura, İnsanlar namaznı birinci safta, birinci sırada qılmanıñ emiyetini bilse ediler, qura, qura, jrebiy, atar ediler, jrebiy çeker ediler, dep buyura. O qadar birinci saflar, birinci sıralar emiyetlidir. Peyğamberimiz devam ete, Namaznıñ ilk vaqtında, birinci vaqtında qılmanıñ emiyetini bilse ediler, bir-birinen yarışır ediler, dey Peyğamberimiz. Ve yatsı ve sabah namazlarınıñ faziletini bilse ediler, dey. Yani cemaatnen, elbette ki, qılınğan namazlarnıñ faziletini bilse ediler, saba ve yatsınıñ. Dört ayaqlap da illâ ki keter ediler. Yani yürümege çareleri olmasa da, dört ayaqlap kene de kiter ediler camige, dey. Bir kere Abdullah ibn Ummu Maktum degen bir kör bir sahabe bar edi. Ve dedi ki Peyğamberimizge, Ya Rasulallah, men qart oldım, menim camige barmağa çarem yoq, meni alıp baracaq adam da yoq, adamım yoq. Camige barmağa isteyim, amma közlerim körmey, nasıl barayım? Sen, dey, ezannı eşitesiñmi? dedi Peyğamberimiz. Ebet, ya Rasulallah. Demek, dört ayaqlap da, kerek olsa, dört ayaqlap kel, dedi camige. Yani bu, camige barmanıñ ve cemaatqa qoşulmanıñ emiyetini köstere. Bizler bunı aslında ihmal etemiz, amma etmemek kerekmiz. İnsanlarnıñ yürekleri bir-birine. bağlanacaq. Bizler camige kelgenimizde şunı bilemiz, camiler bizni bir araya toplağan, bir-birimizni ayırğan mekânlar degildir. Er ne qadar farqlı fikirlerden, farqlı sebeplerden insanlar bir-birine ters laf ayta olsalar da, böyle olmamaq kerektir, cami insanlarnı birleştirgen bir yerdir. Bizim maqsadımız tektir, Allah'ın rizasını qazanmaq. Allah'ın razılığını qazanmaq. Onıñ içün bir safta, bir sırada tura isek, omuz-omuzğa tiyip, bir-birimizniñ artımızdan tura isek, bizim maqsadımız bir olmalı. Allahu Teala soñundan bizim yüreklerimizni bir-birimizge qızdırır ve bizim yollarımıznı er yerde açar. Peyğamberimiz bir hadis-i şerifinde şöyle buyura, Üç kişi, üç kişi bir köyde veya bir sahrada, bir çölde işte, bulunsa ve cemaatnen namaz qılınmasa, o yerde cemaatnen namaz qılınmasa, şeytan olarğa hakim olur. Şeytan olarğa musallat olur, olarnıñ üstünden olarnı yener, olarnıñ yolbaşçısı olur, dey. Üç kişi bir köyde veya bir sahrada, bir çölde yaşasalar, bir yerde bulunsalar ve o yerde cemaatnen namaz qılınmay ise, şeytan olarnıñ yolbaşçısı olur. Ve Peyğamberimiz dey, o alda cemaattan ayırılma, çünki cemaattan ayırılğan, sürüden ayırılğan bir qoy kibiktir. Sürüden ayırılğan qoynı, dey Peyğamberimiz, qaşqır aşar. Qaşqır aşar. Bizler er alda birlik içerisinde olmamız kerektir. Bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz şöyle buyura, Ateş yaqmaq içün odun toplamasını emretmekni istedim. Soñra namaz içün ezan oqunmasını, soñra bir kimsege emir etip imam olmasını, Soñra da namazğa kelmegenlerniñ evine barıp, olarnıñ evlerini yıqmağa istedim, dedi. O qadar ağır bir ifade. Namazğa kelmegenlerniñ evine barıp, olarnıñ evlerini yıqmağa istedim, dedi Peyğamberimiz. Yani, e, bizler ezanımıznı eşitemiz. Yaşağan ev, e, işte, bölgelerimizde, köylerimizde, bazı yerlerde elbette eşitilmey, amma eşitkenimiz vaqıt, yani bu ezan namazğa davet ete. Ezan qurtulışqa davet ete. Ne dey müezzin? Hayya ales-salâ! Haydıñız, keliñiz namazğa, dey. Soñundan Hayya alel-felâh dey. Felâh, qurtuluş, raatlıq. Bir felâhqa qavuşmaq, yani bir qurtuluşqa qavuşmaq demektir. Keliñiz, qurtulıñız, namazda qurtuluş bardır, dey müezzin. Camide cemaatnen qurtuluş bardır, dep çağıra adam bol-bol. İşte, bizni, buyurıñız, şu tarihte toyumız bar, qorantañıznen keliñiz, dep çağırğanları vaqıt, o toyğa baramız bizler. Bizge bir davetname yollaylar, keliñiz deyler, qoranta taqım baramız işte toyğa. Çünki davet ettiler, bizim soy-sopumız veya işte qomşularımız, O davetke biz cevap beremiz, da? Barmasañ, bir türlü, çünki yaqın adam. Bunda Allahu Teala bizni çağıra. Dey ki, ey insanlar, keliñiz, keliñiz namazğa, qurtulışqa erişirsiñiz. Bizler ise ne qadar cevap bergenimizni, yani varmağanımız içün ne qadar çekingenimizni, utanğanımıznı er kes öz-özü esap etsin. Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde buyura, Meleklerniñ Allah'ın huzurunda sırada turğanı kibik sırağa turuñız, dey. Sırağa turuñız. Sahabiler de soradılar, Ya Rasulallah, melekler Allah'ın huzurunda nasıl sırada turarlar? Peyğamberimiz degen, olar birinci sıraları tekmillep, bir-birine yapışqan kibik turarlar, dey. Sanki bir-birine yapışqanlar kibik böyle turarlar Allah'ın ögünde.